Alarma de llenado. Evita derrames de agua. Úsala en tinaco, cisterna o cualquier otro tipo de contenedor de agua. Evita derrames de agua. Evita riesgos al subir a tu azotea. Es muy fácil de instalar. Contamos con varios modelos, somos fabricantes. Cuando el agua toca los sensores, se emite un sonido, así puedes apagar tu bomba de agua a tiempo y sabrás que tu contenedor se ha llenado. Contáctanos.